Welcome to the leading site news. Kalitang sumila rong hangpi ningkan plikicok karliar ni KSA RYA ASIA atum pen dipu rong sepi jamlia thonalong miloke kaipon. Gami pon ipai ko raheniar ni karbilo charlia song KSA All India Student Association lapen RYA atum pen karbiang long rong sepi mate dipu rong sepi jamlia thonalong kedam tang suri himi rai ko raheni jami pon ipai ko raheniar ni kalitang sumila rong hangpi thangnat adai be pin pen banga khairi deng pena pran kedam nang peningan ke ningkan plinang choksi milor sitame kaipon laswa jok hoka kang sai long nangji posi karbiang long angkang pia long kache song sitame deng pondo bontanon puanta hoka kang sai kelong le det pena jok KSA RYA AISA chingrum Pepsi sodak pen ke hang padopon di pupenar santerang nang kilo berta dalini site news. This is only thing ni tum sangse. Tumila roga pia pantas. Ni tum sangse. No justice for Sumila roga no rest. No justice, no rest. Sumila roga pia pantas justice private nanti. We want Justice. We want Justice. We want Justice. Justice for Sumila roga. Justice for Sumila roga. Justice for Sumila roga. Justice for Sumila roga. We want Justice. We want Justice. We want Justice. Justice for Sumila roga. Justice for Sumila roga. Justice for Sumila roga. We want Justice. We want Justice. We want Justice. Justice for Sumila roga. Justice for Sumila roga. Dia akorti dumasia kero pilo bini ladak ipo hitialong cham vok cham set angbong samen alitum tong sekot pen ladak nangkapali dun apot akero pilo asi pini litum ladak ipo hitilong la jambeliat honalong litum melur keke nangkok bang so at hegela hello litum kalitang sumilarong hang pi itum amuso lo alang nikan plia prang pinian ke ningkan pli ke chok lo alang li las litum chethanam lo pelotang te ningduk meme alam lo yetum karbi atum akhai atum kepa phidun mate lo ke charlia hin same kepa phidun ajoine kidu ka joine litum halloween adima same ke charli dam nangkok bang hem same ke dudu nangkok alam thelo lasi etum langnam lo pelotang te abhinel akas non la kangthilang solong akas aputhak same wardik pialo stame piniar nianta itum sumilarong hang pi itum bong sumilarong hang pia phanke punenta akang hokper akang sai long lelang lasi labangso ilitum bong sumilarong hang pia phan stame prabjin pen hokper akang sai kelong je phan sin itum aisa lapende KSA hin pen itum demand pon lo lahan lo neli hin pen ke kadogo beta cinita heblo ilitum kachinghon ebong sumila rong hangpi alang li nuata jum hekpen kacharli amen pen bang hem ke dodun bang parok hem ke dodun pensi alang li bang ke apran dam nangkok lasi laso apran ke dam nangkok along non pinian ke ningkan pli plengelo laso ningkan pliang bong pen council tum lapusi langding puma justice pidek thelo ma lasi ne council so to mani arjung tung la pente alang tu ma reply nang pivek ning ako lam klan nang pivek ning alang tu ate people lo nikan pipleng etra justice pidek thelo ma itu ma akar bidum hana kelang rob ateng lo ma dikol ke di kalima lasi non tong sekot pen jongsi la ningkan laso ningkan ang bong jongsi justice pidek the puteni tumke kese aisa la pen arwaye ke nili tumke kachesong jiang dengsin di tumke dam nang kokpo lasi Chuning rilo non heri kang ni bom heri councila kacaria tumpan je tong sekot penali tum ebong ni sumila rohang pia pan justice kipida prangia pansi nasi lansi patiek pen diri lam teng ton Hokkabla troksiang deng CPIM lam hangki thekarni
CPML HPCSI hemalong mission ben talon pon Indian along Ratcharia song CPML ta Isia Bari Maratcharia song lo bule jong dam datta henune Communist Party of India Marxist Leninist mate thihek pen CPML ha 1969 aning kan jami pon ni phai kor heni arnia mahang pathek pon si piningan ke ningkan phokya toksi an arta nang pleng si jangmi pon ni phai kor heni arni Karbi Anglong arong sepi di Phualong ke do CPML HPCSI hemalong ta CPML mahang ke thek arni talon dun Jaime ka teng penada porphai kri si pen kalitang atma phan chikimo padopon pen song alama inthur ponsi puthot anarlo porphai isi pen phokya toksi ang deng ke chok ame padopon Amlong inti penaluhi pachini ponsi me ke phalam the than pa jermi pon Lapen bangso CPML HPC konjun bang Robi Kumar Phangcho pen me chari ponsi pratimai hi pi pen CPML atiri pi alam the aputhak rat atuma phan than pa jermi pon Phokya toksi ang deng CPML asong amang ke thek ame judat pen puthot pherang ke ame ta ini pontu pherang ke ame long CPML HPC konjun bang Robi Kumar Phangcho pen kaninje pon ke 1969 ningkan pen non an ke Phokya toksi an pleng tanglo bonta nilitum CPML asong pen India angkang pialong ta madu asong pen ta kaching ki pahemso mate compromise ave la pen nilitum CPML party pen ke hemprek farman kachisong arara tuma farman mate ki dukkela arara tuma farman si non puta arjap thip pen si wangbom India angkang pialong CPML party aphan ke kroera tum ongbom si pinier nian sitami mesen pen CPML party mahang ke thek Phokya toksi ang deng an mesen pen talon ponlong lo puta phangcho sang hopen pherang ke thengno ningje pon Mangso Phokya toksi ang deng ke chok katalon pon amelong CPML tiri piamei la pen aroarim an parta Karbi Anglong along CPML party aphan ke kroera tum an ta chitong don si mesen pen me pachun pon Dipu Penerson terang nangkilo berita dalini site news. Pherangkia bitung utumhan nilitum CPIML Liberation Hills Party Committee hinpen nalitua phan aprangsi kadogobe phan sitame kachuru lopente kardom pajeri lo kardom pini nitum Hills Party Committee Standing Committee member lapente executive member Lapente nitum kadowe klempon rapet dam rapet ajirpo jirpi kedoan lapen kedamtang Assam Assembly kili kahut cepaduk rapet jirpo jirpi kedoan pini niltum ahin pen nanglitu phan kachupanang kok lapente nanglitumang no pachinikang tung bangalayan lo 1969 Vice Circular ni pen pinihan ningkan Phokya Troxian CPIML Liberation labangso amhang ke thek katalon pon along pini Jasimet pet ke 57 University katalon along pini nal tuapan nili tumahin pen ke chunungri pon pachini kang tunggalahan lo je All India CPIML Liberation a party henlo pinian bangpa ka political party bensta me compromise me lapente bangpak pensta me dilituma hinpen labangso hempre ka bha kachesong lepunon kidu kelak chongdat chutiki arada farman kachesong lepunon dilituma hinpen nonpuan arjap thip si dolo lasi pini All India long wangbom pen ningkan Phokya Troxian nanglian bangke pini radatum chongdat chutiki lapente choklem chodam kiduk kelak radatum chingrum non chenglo lasila bangso kachingrum ajakong pini All India nitu hinpen CPIML party hinpen nilitum labangso towar adathu ponbom lo lasi pini India Alliance along pini dak penangana political party do labangso political party atum jitu kiduk kelak arat atum damtang
Ningan kri ni ketom labangso BJP mate NDA Central Gov ahin pen rada tu aphan development pu amen pen penangan rat tu aphan kapamanghu lapente penangan pini theklong lo jela so party kidu kela garat chongdat chutikia rada tu a political party pusi mat lasi pini pahaidet penapi pini batai ke thom central government cheraidet penapi bangke pini Modi sarkar Amit Shah home minister alang tum ke japona sarkar bangke pini kiduk kela chongdat chutiki arat a sarkar kali bo bangke pini klang daklo pini bangke multinational company a sarkar lo lage keplang ki fi a sarkar pidalo kecheng alom ke kiduk kela arat aphan kerap oji aphan penangan rat to aphan ason a package gona kurilo sitame pini ke theklong lo labangso sarkar tu jitu rat aphan kache chak alam the buthak lage aho kali cobai ko bangke pini klang daklo Modi sarkar wangwe aprang alang lipulo nitu sarkar wang luplo tangke India crores of money foreign Swiss bank along si duerlo black money laso tangka na 1 PC abang Putin India rada tu aphan account along 15 lakh koi PG pu alam chakta cobai derlo lapente risoe jang tu aphan cheningkan si along si 2 crore employment PG sakuri PG pu alam mangta pini bangke ahok kali po bangke pini klang daklo lapente pini monerga jitu niki rat atum rong asor chongdat athaiwe alang litum ningkan sekpen ni pharoisi kam choklem longi lapente labangso a hajara sitame pharophoan kepabat jialam bela lapente laso scheme ta radatu ahogahak kelong etji laso a scheme kalidat pinaglo nona bangela tum a scheme amenta lardet monerga dimpen nona banga BJP to akimi amens tame lardet lapente Modi sarkar kipu gela hanlo sorlo somar dum hange nitu bange aman honman POG lasi biti bachao biti padhao labangso alam the puthak ke pini ke klar dak pen theklong lo pini ke labangso India Prime Minister Modi masi arlo so kelenkari alam aphiong klangong lo pini ke abstain file long ta alang men klangong lo lalu plotang ke kopilo alang slogan bangke ahok kalidel la sonthosi lo charli ari soe jang ato phan jito ke paching thurji awar sae phan pinia bangke lo charli awar sae bangta privatize anasi dambom lo government school college university bangta pijo pen bangke terek bomsi pinia bangke private school college university ador keso api high school si rada to aphan padunang lo sita kiduk kela chongda chutiki rada tun asomar aphan laan hajar api lapente lakh atangka api ben koson lo bachar li lasi pini ilito therak me lapente hijim me asai pini claim lo lasi lahai kadogo ve puthak pini sai ke chutki tu manda war sai piji gali 3 agriculture labangso kanun ban pen kadogo ve kriho gatum banda ke paviru de dia kam si claim lo lasi pini kadogo ve stame thurpak lo lapende pini abanga theklong lo je sarkar bulotan ke karu adekh tanang nelo sitapini Narendra Modi India sarkar bangke adekh nangelo gali ha Amerika Donald Trump si hadapen nang pin khata tengsi alang klemo lason athasi dak multinational company atum kapin khata tengsi
laso Prime Minister Narendra Modi kam klembo lason thosi dak Assam along Chief Minister Himanta Biswa Sarma stame lason lo dak Karbi Anglong CM di Mahaso CM atum stame lason kam lasi pini bangke multinational company afan kewana men pen Karbi Anglong lagisira phokep rahini asuri along le pini bangke company tomban Ambani Adani lapente Godrej company afan Ramdev afan lasong taxi Robi Shankar afan Mittal tomban lan hajar along le anparta APDC la men pen 18,000 bigha long le sonsi long le mokha chojor lablo West Karbi Anglong Dima Hasa Radatun along si Jasemet pet lapang so long le ke Jormani pilo ilitong apan hemprek nang PG galilo daga bangke hemprek kache song aja kong pansi na pa boba saisi pini ruling party BJP tung bangke klembom lasi pini nilitum hin pen party hin pen Jasemet pet nilitum pini central call do labang so central call along stamen nalitum Puri paka non, langkon paka non, lasi kadowe non, eprangewang yepan, ningi sipet pen, kadowe kiduk kela congda cuti kiara depan, eklaiwet lapente longwet, kacesong rapet jepansi nilitumahin pen, pini pil ponlo, lapente damtang, Assam Assembly election ahut, jitu niki countdown, penangan teglong lo, ruling atumda cipindak lo, lapente Opposition Alliance tum tak kecipindaga son si dolo puputa ni tum si sarkar chariji sita kado westa me labangso a sarkar ke charai long ye bangke rada tum koma bhansi a hoga hak bud jogma halabangsi sarkar chari long lapente penangan do butsuri po amen pen dak Karbi Anglong West Karbi Anglong di Mahasa long stame bus pen gari pen truck atrak ngunit keceroy upu budu pajo lahai pen penangana heri thekpon long lahai illegal akam butsuri akam bangke thekpon long lasi deitum kadowe stamen ingkelo je tribal non tribal kadowe sabista jonogosti dak Karbi Anglong West Karbi Anglong di Mahasa long kedo arada tuman kadowe ningi sipet pen ilitum doben non eprang kewangi labangso Karbi Anglong West Karbi Anglong di Mahasa aratatun labangso BJP sarkar labangso karap rampant corruption labangso bangke pini ratatum turpak pen non eprang bangke je song bonji jong se alang tum jong si lason radaphan kachenek kaholo lapente ratu bhan kechong thui lahaya sai jong si klembom pulotangke lake eprang ke anso se song ponje fansi pini nilitum CPIML liberation lapente kadowe jirpo song kedoan lapente kei kedoan pen labang sok kache song ponje fansi nilitum kache sik ponsi dolo lasi na tongpan lan si na pachini chorlo karba